والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث إلى كافة الناس فأنذر وبشر، وعلى آله وأصحابه وتابعيه الذين استنوا بسنته إلى يوم يكون الهول فيه أدهى وأمر. أما بعد، المكرمون، para tuan guru, para ustaz, bapak-bapak, semeton jarin tiang, segenap pengantar jenazah rahimakumullah. Pertama, atas nama keluarga almarhumah Inaq Mariah yang menyampaikan banyak-banyak terima kasih atas keikhlasan pelungguh sami untuk kita mengantarkan jenazah almarhumah sampai ke makbarah niki setelah kita tadi mensolatkan jenazah almarhumah di masjid. Mudah-mudahan setiap langkah tiang pelungguh leman bale, leman masjid sampai makbarah niki, sampai uleq bareh malik tipaq bale niki tecatet di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala jari perumbu amal soleh di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Dia sekaligus jari penghapus dosa-dosante, isiq kaitanne kance Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, maraq niki masih tiang atas nama keluarga mengucapkan banyak-banyak terima kasih tipaq semeton jari, warga masyarakat Dusun Kebon Indah, isiq bantu keluarga leq dalem menyelesaikan proses pemakaman almarhum leman minaq Porong Batan, kemudian monggoq jenazah almarhum, menggalikan lubang kubur, dait menguburkan almarhum. Niki adalah bantuan pelungguh sami, isiq ndeq temu balas isiq keluarga kecuali dengan mengucapkan jazakumullahu khairan. Kemudian lamun araq salaq isiq lakuan siq keluarga leq dalem menyambut kehadiran pelungguh sami leq waktu bertakziah tipaq rumah duka, dait sampai leq makbarah niki, yakinlah niki ndeq naraq unsur kesengajaan leman keluarga, ndeq naraq niat keluarga untuk menyambut kehadiran pelungguh sami tanpa penghormatan, tanpa pemuliaan. Tentu keinginan keluarga memuliakan, menghormati kehadiran pelungguh sami, baik leq rumah duka sampai leq makbarah niki. Laguq karena duka, karena sedih, apapun kekeliruan, apapun kesalahan ini terjadi. Kemudian, jamaah sekalian rahimakumullah, Nabi Daud alaihissalam niki terkenal leq antare hal isiq menyebabkan Nabi Daud alaihissalam terkenal leq antare kalangan para nabi adalah bahwa Nabi Daud niki ndeq nuah ngelorang apapun kecuali leman hasil pegaweanne mesaq. Niki ndeqne berarti bahwa nabi rasul siq lain ndeqne maraq nike. Selapuq para nabi dait rasul memakan rezeki leman Guste Allah Subhanahu wa Ta'ala leman hasil keringetne mesaq. Laguq araq sebab isiq menyebabkan Nabi Daud alaihissalam sehingga terkenal maraq nike. Awalne ndeqne maraq nike Nabi Daud alaihissalam. Jadi tejelasang leq dalem sopoq riwayat niki bahwa Nabi Daud alaihissalam niki girang ngetuanang diriqne tipaq dengan-dengan isiq liwat. Ngetuanang diriqne lah. Dengan-dengan isiq ndeqne nenaoq Nabi Daud secara fisik, laguq ngenal Nabi Daud secara sifat-sifat akhlakne. Lalu menjawab niki demen beketuan Nabi Daud alaihissalam, ngumbe pendapatne tentang Daud. Ngetuanang diriqne niki, Nabi Daud isiq ngetuanang diriqne tipaq dengan-dengan isiq liwat. Dengan isiq teketuan niki, karena ndeqne taoq bahwa isiq beketuan niki adalah Nabi Daud sendiri. Laguq ie naoq Nabi Daud niki dengan isiq bagus akhlak, bagus suare. Tentu pujian-pujian isiq sampean dengan ketuan niki. Insyaallah, insyaallah. Bahwa Nabi Daud niki adalah dengan akhlak bagus, suare bagus. Jirin, Sultan. Laguq araq leq sopoq waktu Nabi Daud alaihissalam niki leq waktu niki ketuan. Ketuanang diriqne niki, araq isiq bejawab. Pertame, Bagus isin jawab makun dengan-dengan isiq neketuan isiq Nabi Daud alaihissalam. Daud no adalah dengan si akhlak bagus, kemudian suaranya merdu. Laguq araq isiq kurang leman ie, ie nu girang ngelorang leman hasil aseq dengan lain. Artine, lamun araq dengan aseq tipaq ie, beruq nemu ngelor. Ie niki siq indeng Nabi Daud alaihissalam, araq kekurangan isiq miliki Nabi Daud alaihissalam. Ternyata isiq jelasang hal nike tipaq Nabi Daud adalah malaikat. Malaikat niki isiq nauq kebiasaan Nabi Daud, bahwa araq kebiasaan isiq kurang terpuji lah leman Nabi Daud. Tentu niki ndeqman jari Nabi, Nabi Daud alaihissalam. Ia memiliki kebiasaan apa, menghasilkan apa isiq kelorang niki leman aseq dengan lain. Atau ini bareh jual suara. Jual suara karena merdu suara. Ialah leman niki, leman mulai Nabi Daud alaihissalam untuk pegawean tentu dengan nunas kepada Allah Subhanahu wa Taala, pegawean isiq pun gawe. Maka Allah memberikan kemampuan kepada Nabi Daud alaihissalam, jariang besi niki mangkun tepung. Jari apapun milik Nabi Daud untuk neminaq besi niki, ya bau. Dait manusia pertama isiq minaq baju besi adalah Nabi Daud alaihissalam. Karena imane doang kadu niki, ndeq perlu apa, bakar juluq anu niki, besi niki, tecairan juluq, kemudian pinaq jari bakal tangkong ndeq. Kadu imane doang. Mangkun tepung lah niki, besi niki leq iman Nabi Daud alaihissalam. Karena niki bagian leman mukjizat Allah Subhanahu wa Taala untuk Nabi Daud alaihissalam. Leman apa, minaq baju besi, kemudian leman minaq senjata-senjata leman besi nikilah. Ya, leman mau ngelor Nabi Daud alaihissalam. Sehingga ia akan terkenal Nabi Daud niki adalah nabi isiq ngelorang hasil leman pegawean mesaq, leman keringet mesaq. Niki yang sampean karena almarhumah Ina Maria niki ndeq mele nunas kasih sayang atau perasik leman dengan lain untuk ne mele ngelor, untuk ne bau ngelor. Bahkan waktu masih sehat semamane almarhumah niki. Bantu semamane. Bantu semamane untuk minta nafkah dengan bau kangkung, kemudian jual kangkung niki. Bahkan gawean niki ndeq ne tinggalan isiq almarhumah, walaupun, terutama leq waktune isiq tebilin isiq semamane, kemudian walaupun anak-anakne wah tao berusaha mesaq, tetep ne berusaha untuk mauq hasil, mauq ngelor leman pegawean mesaq. Hanya berapa bulan niki doang almarhumah niki ndeqne lalo ojok kebon untuk bau kangkung atau untuk berusaha apapun antine segen mauq ngelor leman rezeki Allah Subhanahu wa Taala. Niki ye isiq laksana siq almarhumah niki. Araq tanggung jawab, araq usaha, araq kehati-hatian leman almarhumah. Ante ndeq sampe ape siq tame leq dalem tiane niki, kemudian jari empaq, jari daraq, araq siq haram. Sengaq lamun te mauq rezeki leman hasil pegawean te siq halal, niki sangat siq terjamin kehalalan leman pegawean siq halal. Niki ye sejagane siq almarhumah niki. Ie pepawarisanne tipaq bijajarine, sehingge bijajarine niki ie pade berusaha kecil-kecilan. Niki ndeqne untuk jari dengan sugih. Laguq ngumbe entan ante rezeki Allah Subhanahu wa Taala niki ngalir melalui usaha, walaupun kecil-kecilan niki. Antene segen betul-betul terjamin kehalalan ape isiq tame tipaq dalem tian niki. Tentu niki adalah bagian leman kebagusan almarhumah. Niki adalah syahadatul khair paling ndeq leman tiang dalam rangka melanjutkan kehidupan almarhumah niki, selalu nejaga ante apapun isiq tama tipaq dalem tiana niki, baik makanan ataupun minuman, adalah makanan dait minuman siq halal. Niki ye mesti isiq usahayane anteq bije jarine niki mesti maraq nike. Ndaq ne sampe tama makanan dait minuman siq haram tipaq dalem awakne, tipaq dalem tian. Kemudian selain nike, almarhumah niki mesti rajin, jangkene mesti sehat, ndeqne lupaq kewajibanne, bahkan melaksanakan solat lime waktu niki tipaq masjid, berjamaah di masjid, walaupun waktu subuh. Niki kan tebadaq tiang pelungguh isiq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai-sai isiq biase lekaq leman balene tipaq masjid leq waktu gelap, fasyhadu lahu bil iman. Maka saksian ie adalah panjak Allah beriman. Karena jadi pembeda niki antara dengan beriman kance dengan munafik niki, solat subuh kance solat isya. Lamun solat zuhur, solat maghrib, solat asar, solat maghrib, laksanane dengan munafik niki bahkan berjamaah. Dengan munafik niki berjamaah sembahyang. Karena ie mesti lueq dengan isi gitaq ie. Ie antin semangat dengan munafik niki solat berjamaah zuhur, asar, kance maghrib. Karena kan mesti penggitang dengan niki. Laguq lamun isya, subuh terutame niki, ndeq naraq dengan laeq niki lamun nike jaq. Ye benar kan timaq jaq subuh, timaq jaq isya. Ye benar, gitaq te sisi dengan isi lalo tipaq masjid niki. Laeq, ndeq naraq dile, leq langan-langan ndeq naraq dile. Bahkan leq masjid ndeq naraq dile, ndeq naraq dengan isi nauq. Dengan-dengan munafik niki, ndeq naraq dengan isi gitaq ie lalo tipaq masjid melaksanakan solat jamaah. Maka ndeqne semangat dengan munafik niki melaksanakan solat isya kance solat subuh. Ye, antin bebase maraq nike Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai-sai isiq biase lalo leman balene tipaq masjid leq waktu gelap, fasyhadu lahu bil iman. Maka berikanlah kesaksian untuknya dengan keimanan, keimanan yang betul. Nah, niki kesaksian tiang paling tidak untuk almarhumah niki, bahwa almarhumah niki panjak Allah isiq salihah, isiq bagus kance Allah, bagus kance keluargane, dait bagus kance tetangge di masyarakat siq araq leq Dusun Kebon Endah. Laguq niki ndeqne berarti bahwa ndeq naraq salahne almarhumah niki. Selain para nabi dait rasul, ndeq naraq dengan isiq terbebas leman dose. Pasti araq salahne. Pasti araq dose isiq gaweqne siq almarhumah niki. Maka lamun dose-dose salaq-salaq isiq terkait dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, niki tiang pelungguh yakin bahwa niki wah teampuni isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Molah, karena ndeqne wah gaweq dose beleq almarhumah niki. Isiq gen jariang Allah gen sekap, apa, ngampuni dosene. Lamun araq dose-dose beriq lah kance Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka Allah wah ngampunine, baik dengan amal soleh siq lakuan siq almarhumah sendiri, kemudian istighfar-istighfar isiq ucapan leq waktu masih idup, kemudian bahkan sakit niki menyebabkan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni dose panjakne, bahkan kematian. Kematian dengan beriman niki adalah kafarah, penghapus dose. Laguq kan almarhumah niki bergaul, apalagi leq dalemne isiq berusaha kecil-kecilan. Lueq kancene bergaul almarhumah niki. Maka sangat-sangat memungkinkan almarhumah niki sadar atau ndeq, sengaja atau ndeq, wah melakukan kesalahan, isiq menyebabkan ate tiang pelungguh sakit, kemudian perasaan tiang pelungguh ndeq bagus tipaq almarhumah. Maka dalam kesempatan niki tiang nunas atas nama keluarga almarhumah, apapun bentuk kesalahan almarhumah niki, baik tutur kata ataupun tingkah laku, selapuqne niki tiang nunas atas nama keluarga. Lamun araq salaq-salaqne almarhumah niki, temaaf nggih. Nggih. Alhamdulillah, wa jazakumullah khairan. Mudah-mudahan tiang pelungguh isiq memaafkan almarhumah niki, teampuni dosene isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Kemudian, lamun araq utang isiq tinggalan almarhumah, walaupun usahane beriq, tentu ndeq maraq pengusaha-pengusaha isiq beleq-beleq, isiq utang triliunan. Pengusaha-pengusaha beleq isiq utangnya miliaran. 1.000, 2.000 mungkin utang almarhumah niki. Laguq seberiq apapun siq aran utang, niki gen memperberat langkah panjak Allah untuk mauq keridoan leman Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dalam kesempatan niki silaq pelungguh sami isiq menghutangkan apapun, baik niki materi ataupun janji tipaq almarhumah, maka silaq datengin keluarga demi almarhumah niki terbebas leman tanggung jawabne menyelesaikan utang niki. Kemudian untuk keluarga siq tinggalan, tiang yakin keluarga niki baik semeton-semetone, Tuan Gadiq, Tuan Guru Haji Muhajiri, kemudian siq lain, kancane, masih kancane due. Kemudian bija jari almarhumah, kemudian anak-anak pisan, anak-anak semetone. Bui. Mudah-mudahan keluarga siq tinggalan niki jari bales beleq siq Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala karena nerima musibah niki dengan kesabaran, nerima musibah niki dengan penuh keridhaan. Karena memang keimanan niki butuh pembuktian. Bukti keimanan adalah kesabaran tipaq musibah siq dateng leman Allah, kesyukuran atas nikmat isiq masih dateng leman Allah, dait ridho tipaq takdir Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik bagus takdir niki ataupun jelengi, niki pembuktian keimanan. Maka tiang yakin keluarga siq tinggalan adalah panjak-panjak Allah siq beriman, maka pasti menerima musibah niki dengan penuh kesabaran. Kemudian silaq kejarian, jarian meninggalnya almarhumah niki jadi pelajaran bahwa mungkin almarhumah niki meninggal dalam usia wah lingsir, lebih 81, 81. Wah lueq bonus mauqne leman Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala niki. Itu apa? 19. 19 tahun, 19 tahun atau 18 tahun. Mauqne bonus leman Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki adalah bagian leman khairiyah, kebagusan isiq mauqne siq almarhumah leman Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Man tala umruhu wa hasuna amaluhu." Maka ndaq tebadiq atau ndaq teparan bahwa dengan toaq doang siq gen bilina. Ndeq, ite tinggal nunggu jadwal. Ini bare siq berune tanakang, bilina. Ini bare siq berune taulekaq, bilina. Isiq berune tesunat, bilina. Karena ajal niki ndeqne hanya dateng tipaq dengan-dengan isiq toaq, ndeqne hanya dateng tipaq dengan-dengan siq sakit. Isiq bajang, isiq beri, isiq sehat. Lamun wah dateng ajal niki, kene menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq isiq penting adalah mumbe entan tiang pelungguh nunggu jadwal niki dengan memperbanyak amal soleh. Tunggu jadwal teteplek isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita nunggu antrian. Antrian. Maka persiapkan amal soleh, perkuat keimanan. Nikilah cara ente untuk nunggu antrian. Anti te siq gen menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala radiyatan mardiyah, dalam keadaan ridho tipaq Allah, dait tiang pelungguh masih ridhoi isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian terakhir, tiang ngiring pelungguh sami untuk kembali baca Al-Fatihah, kehadiahan pahala.